Góðan daginn sveppa aðdáendur. Í dag mun ég rakka alla sveppa þætti og allar sveppa bíómyndir. Fyrst er það algjör sveppi þáttaröð 1. Fyrsta þáttaröðin er mjög góð og hefur mörg funny moments eins og villi að detta niður gluggan og fræga línan. Þetta er hann Haraldur Einarsson, apinn minn. Þáttaröð 1 færes. Þá mest er það þáttaröð 2. Eins og þáttaröð 1 þá hefur tvö mörg funny moments og líka marga geggjaða þætti. Eins og til dæmis sveppi stelur. Jólaþáttur 1 og 2. Áramótaþátturinn. Og líka afmælisveislan. Og uppáhaldið mitt bæjarferðin. Hún fær líka S. Næst er það þáttaröð 3. Ég á ekki þáttaröð 3 og ég þannig ég man ekki mikið eftir þáttunum þar en ég held að þetta klipp sé úr þáttaröð 3. Ef þetta er ekki úr þáttaröð 3 endilega látið mig vita. Hún fær A. Næst er það þáttaröð 4. Þáttaröð 4 er mjög góð. Þar eru margir góðir þættir eins og sveppi strýkur. Afi. Annar jólaþáttur og svo langlokan. Hún fær líka S. Þá næst er það fyrsta bíómyndin, Algjör sveppi og leitin að vila. Algjör sveppi og leitin að vila er fyrsta bíómyndin sem kom út með Algjör sveppa. Hún er rosalega góð en ekki sú besta af öllum fjórum. Það tók aðeins eina viku að taka hana upp. Ég lærði það í staðreynda bók sveppa. Hún fær A. Næst er það Algjör sveppi og dularfulla hótelherbergi. Þessi mynd er mjög góð, sérstaklega þegar sveppi segir þetta grín. Að okkur góði gesti, er þið til í sjöðan að stóða skemmtöldri? Já! Allt í það, allt í það. Það var einu sinni kall sem hann var að labba niður laugavegin, heyrðu. Svo rann hann að banna í því og prumpaði í buxunum. Hún færis. Þá er það þriðja myndin, Algjör sveppi og töfraskápurinn. Þessi mynd er líka mjög góð. Uppáhaldsparturinn minn er þegar Latti skrifar hraðar en flassi. Hann hafði bara skráð sig á spjál söguna, sagði það. Hún fær A. Þá er það síðasta bíómyndin sem er Algjör sveppi og góði bjargar málunum. Þessi mynd er rosalega góð. Hún byrjar með Indiana Jones party og er mjög vel gerð. Hún kom árið 2016 og við höfum ekki fengið nýja mynd síðan þá. Hún fær líka S. Jæja, síðast en ekki síst. Algjör sveppi dagur í lífi stráks. Dagur í lífi stráks var leikrit sem var sýnt á Íslandi og var skemmtilegasta fjölskyldu leikrit á Íslandi á þeim tíma. Í þessari mynd er margar persónur sem koma ekki fram í bíómyndunum eða þáttunum. Og í þessu leikriti kemur besta rap sem til er. Og geri síðan rappari, ég heiti Svepp og rappa til að gleyma. Við sjáum bara í næstu vík. Ég rappa best þegar ég er einn heima. Hún fær að. Jæja, þá er allt komið. Eins og þið sjáuð þá er allt eftir sveppa svo gott að það fær bara S eða A. Takk kærlega fyrir að horfa á þetta myndskeið. Endilega skrifið ummæli hvað ykkur finnst besta sveppa bíómynd eða þáttaröð.